إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل وعز: يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا ويقول ربنا جل جلاله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله Sidang solat Jumaat rahimani Allah wa iyyakum. Tidaklah nabi besar kita Khaliluna wa syafi'una Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwafatkan oleh Allah Jalla wa Ala melainkan agama ini telah sempurna. Allah Jalla wa Ala berfirman di dalam ayat ketiga dari surat Al-Maidah اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Hari ini telah aku sempurnakan agamaku untuk kalian. Aku sempurnakan nikmatku dan aku ridhoi Islam ini sebagai satu-satunya agama untuk kalian. Tidaklah beliau diwafatkan melainkan agama ini telah sempurna ayat yang mulia ini Allah turunkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di dalam haji wada' b. beliau sedang wukuf di Arafah dan 80 hari setelah beliau menerima ayat ini diwafatkan oleh Allah jalla wa ala Beberapa asar dari para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dinukilkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di bawah ayat ini. Menerangkan bahawa setelah ayat ini turun tiada lagi pembahasan halal dan haram kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya tiada suatu kebaikan yang dapat mengantarkan manusia ke syurga Allah melainkan telah beliau sampaikan. Dan tiada suatu kejelekan yang dapat menjerumuskan manusia ke dalam neraka melainkan telah beliau peringatkan. إذا لمسبوا حديث يعني ركن على الإمام مسلم لريا عبد الله بن عمر بن عصر رضي الله عنهما نبي صلى الله عليه وسلم مبرسبدا ما من نبي يبعث إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير يعلمه لهم وأن ينذرهم من شر يعلمه لهم إذا صار النبي لأتس ملاين كان إيا بركوا جبن مننتن menunjukkan umatnya kepada kebaikan yang telah ia ketahui untuk mereka dan tiada suatu kejelekan kecuali ia berkewajiban memperingatkan mereka darinya di dalam hadis sahih yang lainnya nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min shay'in yuqarribukum ila al-jannati illa qad bayyan wa ma min shay'in yuba'idukum anil, 'anil jannah aw yuqarribukum ila an-nar illa qad Tiada sesuatu yang dapat mendekatkan kalian, kalian ke syurga Allah Melainkan telah aku terangkan Dan tiada sesuatu yang dapat menyeret kalian ke dalam neraka Allah Melainkan telah aku peringatkan Sungguh Nabi kita SAW Telah menjalankan amanah kewajiban dari Allah Jalla menuntun Untuk menuntun umatnya ke syurganya Seluruh pintu yang dapat memasukkan mereka ke syurga Allah telah beliau sampaikan. Sebagaimana tiada satu pun pintu yang dapat menjurumuskan mereka ke dalam nerakanya melainkan telah beliau peringatkan mereka darinya. Di dalam sebuah hadis yang diuraikan oleh alim Muslim dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma nukun li Nabi sallallahu alaihi wasallam mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqad فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم وأنتم تفلتون من يدي Perumpamaan lontuan dengan orang ron babandung. Perumpamaan aku dan kalian itu seperti sidra orang yang gepudep apui bak malam orang seperti seorang laki-laki yang menyalakan api di malam hari tatkala api yang ia nyalakan tersebut sudah mulai menyala-nyala maka datanglah hewan-hewan kecil seperti belalang mendekati api tersebut teruk binatang-binatang ubud hewan-hewan kecil mendekati api tersebut ia pun berusaha menjauhkan hewan-hewan kecil, belalang-belalang dan yang semisal dengannya dari api yang sedang menyala tersebut. Demikianlah aku dengan kalian. Ana akhidun bihujazikum wa antum tuflituna min yadai. Aku pegang erat-erat pinggang kalian. Nabi SAW umpamakan dengan pegangan di pinggang. Karena pegangan yang paling kuat pada tubuh seseorang adalah pegangan di pinggang. Pegangan di pinggang jauh lebih kuat daripada memegang di bagian yang lainnya. Ana akhidhum bihujazikum wa antum tuflituna min yadai. Aku pegang pinggang kalian erat-erat. Tetapi kalian sendiri yang melepaskannya. Bisa kita bayangkan jamaah yang dimuliakan Allah. Betapa dalam, betapa halusnya sindiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia ini. Bagaimana menurut anda, andai kata ada seorang ayah atau seorang ibu memegang pinggang anaknya dan berkata nak jangan ke situ nak. Hanya metuah, baik kajak, baik kah berangkat gemat bak pinggul dia sambil memanggang pinggang anaknya menyatakan nak ananda jangan pergi nak jangan berangkat nak tetapi tanpa ada belas kasihan anak tersebut melepaskan kedua tangan kedua orang tua yang sedang memegang pinggangnya dan melarang dia berangkat atau pergi pasti semua orang yang melihat kejadian tersebut mengatakan itu anak adalah anak yang durhaka dia anak yang tidak memiliki cinta dan kasih sayang kepada ibunya. Tanpa ada rasa kasihan dan tanpa perasaan dari hatinya, dia rela melepaskan kedua tangan ibundanya ayahandanya yang memegang pinggangnya dan melarang dia untuk berangkat dan pergi. Tetapi terkadang kita tidak sadar. Bahkan seringnya kita tidak sadar kita lebih sering durhaka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedurhakaan kita melebihi kedurkahan kedurhakaan tersebut di mana kita rela melakukan kedurhakaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dosanya jauh lebih besar daripada kedurhakaan seorang anak kepada kedua orang tuanya. Betapa banyak perintah-perintah beliau kita abaikan dan betapa banyak larangan-larangan beliau kita langgar dan dengan tanpa rasa malu kemudian kita mengatakan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mathali wa mathalukum kamathali rajulin aw nara. Perumpamaan aku dan kalian itu seperti seorang laki-laki yang menghidupkan api di malam hari. Tatkala api yang dia hidupkan tersebut sudah menyala, faja'al al-janadib wal farashu yaqa'na fiha. Maka datanglah hewan-hewan kecil seperti belalang dan yang semisal dengannya mendekati api tersebut. Anha, ia pun berusaha sekuat tenaga menjauhkan hewan-hewan kecil itu dari api yang telah menyala tersebut. Demikianlah aku dengan kalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuntun umatnya menuju syurga Allah jalla wa ala dan memperingatkan mereka dari pintu-pintu yang dapat menyeretkan mereka ke dalam neraka Allah. Sehingga Nabi umpamakan dengan sabda beliau ana akhidhu bihujazikum. Aku pegang erat-erat pinggang kalian dengan kedua tanganku. Wa antum tuflituna min yadai. Tetapi dengan tanpa perasaan kalian rela melepaskan kedua tanganku. Nabi sallallahu alaihi wasallam menarik ke tauhid dia pergi ke syirik. Nabi SAW tuntun dia untuk mengikuti sunnah beliau dalam beribadah. Dia justru memilih beribadah dengan cara-cara yang beda. Dengan cara-cara yang dia warisi dari nenek moyangnya. Dengan cara-cara yang dia dapatkan dari mayoritas umat manusia. Dengan alasan, kan ini baik. Dan Nabi SAW terangkan kepadanya, ini haram, itu haram. Ini yang wajib, dengan mudahnya dia menyatakan tetapi ini kan bagus. Ana akhidun bihujazikum wa antum tuflituna min yaday. Aku pegang erat-erat pinggang kalian dengan dua tanganku. Wa antum tuflituna min yaday. Tetapi kalian rela melepaskan kedua tanganku. Ibadallah. Sidang salat Jumat rahimani Allah wa iyakum wa barakafikum. Para ulama Islam menerangkan bahawa muktadha syahadati anna Muhammad dan Rasulullah konsekuensi persaksian asyhadu anna Muhammad dan abduhu wa abdullahi wa rasuluh adalah kita tidak beribadah kepada Allah kecuali dengan petunjuk beliau sesuai dengan sunnah beliau ibadah tidak bernilai ibadah dan tidak diterima oleh Allah Jalla menyelisihi sunnah beliau. Menyelisihi tuntunan beliau. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh al-imam muslim. Dari ibunda kaum mu'minin Aisyah radhiyallahu <tuh> anha. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa radd Barang siapa yang melakukan suatu ibadah suatu amalan yang tiada perintah kami atasnya tiada anjuran dari beliau baik dengan ucapan perbuatan ataukah takrir beliau maka amalan tersebut tertolak di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari sahabat yang mulia Abu Najih Irbad bin Sarih radhiyallahu anhu Ketika beliau menyebutkan bahawa suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai salat subuh, beliau berdiri tidak seperti biasanya. Selesai salat subuh beliau berdiri menyampaikan sebuah ceramah wajilat minhal qulub wa zarafat minhal uyun. Sebuah ceramah yang membuat hati kami bergetar. Ketakutan dan membuat mata kami menangis. Maka kami pun berkata fa'usina ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu wa muwaddi. Wahai Rasulullah, sang-sang ceramah nyo ceramah perpisahan. Nyo kalage ceramah perpisahan ya Rasulullah. Seakan-akan ini adalah perpisahan ceramah perpisahan ya Rasulullah. Menyo menan nabi pesan-pesan penting ne pentingai wasiat-wasiat penting ke kamu wahai Rasulullah. Kalau demikian berikan kami wasiat-wasiat wahai Rasulullah. Maka di antara hal yang beliau sampaikan di dalam ceramah yang telah membuat hati-hati para sahabat bergetar dan berlinang kedua air mata mereka adalah apa yang beliau katakan fa innahu mayya'ish minkum ba'di fa sayarhtilafan katsiran fa 'alaykum bisunnatih wa sunnatil khulafai rasyidin al-mahdiyin abdu alaiha bin nawajid wa iyaakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa bid'atin dalalah barang siapa yang hidup panjang dari kalian setelahku ucap Nabi kepada para sahabatnya yang hadir saat itu maka ia akan melihat perselisihan perselisihan perbedaan dari kaum muslimin yang cukup banyak lantas beliau memberikan pesan sesuatu apa yang harus kita lakukan tatkala perselisihan yang banyak telah terjadi dari kaum muslimin maka beliau menyatakan fa'alaikum bisunnati hendaknya kalian berpegang dengan sunnahku Baik dalam hal aqidah ibadah atau halal dan haram Sunnah qawliyah, fi'liyah, taqririyah Ataukah sunnah tarkiyah beliau Dan sunnah khulafah ar-rashidin Yang telah mendapatkan bimbingan dan petunjuk dari Allah Adhu <tuh> alaiha bin nawajid Gigitlah oleh kalian sunnahku dengan gigi geraham kalian Jangan bergeser Miokan sunnah peng pulang. Abdu alaiha bin nawajiz. Gigitlah neka bigo. Abdu alaiha bin nawajiz. Neka bigo. Kun Nabi. Neka bigo. sunnah long. Abdu alaiha bin nawajiz. Gigitlah sunnahku. Dengan gigi-gigi geraham gigi kalian wa iyyakum wa muhdatsatil umur dan jauhilah oleh kalian perkara-perkara agama yang baru yang diada-adakan oleh manusia yang tiada sunnahnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya fa inna kullal muhdatsatin bid'ah karena setiap perkara agama yang baru yang tiada sunnah dari Nabi SAW dan para sahabatnya perkara agama Jangan bersilat lidah kemudian berkata mio menan e onta matang jawa Itu ucapan-ucapan yang konyol. Yang tidak paham akan hadis Nabi atau karena ada suatu penyakit di dalam hatinya. Setiap perkara baru yang diadakan adakan dalam urusan agama Setelah sebelumnya beliau memerintahkan kita untuk berpegang teguh dengan sunnah dan sunnah khulafah ar-rasyidin Beliau berkata demikian Kemudian beliau menyatakan setiap perkara baru adalah bidah dan setiap perkara baru yang diadakan diada dalam perkara agama adalah kesesatan. Ibadallah Allah. Sebagian orang melakukan ibadah-ibadah yang tiada anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak pula dari para sahabatnya dengan alasan cinta Nabi. Mereka tak sadar dan tak tahu bahwa merupakan bentuk kebencian terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah melakukan ibadah-ibadah yang tidak beliau anjurkan baik dengan ucapan, perbuatan ataukah takrir. Berikut ini bukti akan kaedah di atas dalil untuk kaedah di atas di dalam hadis yang diraikan oleh Al Imam Al Bukhari dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau menyatakan jaa thalathatu rahtin ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasalu an ibadati Nabi sallallahu alaihi wasallam falamma ukhbiruha kaannahum taqalluha. Ba sabahura nal hedro ruagam ja urumuh keluarga Nabi. Pada suatu ketika ada tiga orang mendatangi rumah-rumah istri-istri Nabi menanyakan aktivitas ibadah nabi sehari-hari kiban ibadah beliau sehari-hari begitu mereka diberitahukan tentang ibadah nabi sehari-hari maka mereka menilai seakan-akan itu ibadah yang masih sedikit nyanelelom hanya saja mereka memberikan uzur dengan alasan mionngean nabi dunia di baddunan ibadah, ibadah kafihle untuk guanya Karena ngen ka nabi ngan ka rasul ka gejamin ampunan le Allah man tayonyo kan ka nabi tayonyo kan hana jaminan lom merpa ampunan menyomenan berarti ibadah tayo harus lebih dari ibadah nabi tan nilai ngakai ka gadat kaedah langian kan butoi dadat kan jeroh dadat mionyan bahasa begitu mereka diberitahukan bahwa ibadah nabi yang sesungguhnya seperti ini dan seperti itu mereka menganggap itu masih sedikit. Hanya saja mereka menyatakan tetapi beliau sudah jadi nabi, beliau rasul, beliau sudah mendapatkan jaminan ampunan oleh Allah. Adapun kita belum. Berarti ibadah kita harus lebih banyak daripada ibadah nabi. Secara logika mungkin logis Maka salah satu dari tiga orang tersebut menyatakan amma ana fa fa usolli al-lail wa arqud minyamunan lon tuan dari uronyo akan melakukan solat malam si malam penuh dan han akan lon tuan eh di malam uro kan jeroh tujuan solat malam ibadah yang dianjurkan oleh Allah dan Rasulnya. Dia menyatakan kalau aku akan salat malam semalam penuh dan tidak akan tidur di malam hari kalau Nabi tidur karena beliau memang sudah Nabi dan Rasul tengok ke Nabi dan Rasul berarti malam tengok harus lebih dari ke'ian yang kedua menyatakan amma ana fa asumu dahr wa, la, wa la uftir adapun aku maka aku akan puasa setahun penuh sepanjang masa dan tidak akan pernah buka. Tiap pulau akan dalam puasa. Nyopi tujuan yang jeroh. Puasa ibadah yang dianjurkan. Dan yang ketiga beriantakan amma ana fala atazu wajun nisa. Menyolon tuan yang kelah ne bi tuan akan mudek idonyanyo tanpa mengawin. Supaya fokus ibadah saya tidak akan menikahi wanita sampai mati agar fokus ibadah. Tidak lama kemudian setelah mereka pergi, Nabi pun pulang dan disampaikan kepada beliau ucapan tiga orang tersebut. Kemudian Nabi memanggil mereka. Antumul ladina qultum kada wa kada. Boyubudai orang rani yang kali putubi sebulagion dan lagion. <-tua> Benarkah kalian yang mengeluarkan perkataan seperti ini dan seperti ini? Mereka pun menjawab, benar ya Rasulullah. Maka dua belah timang kinang dari Nabi. Amma ana fatqakum lillah wa khshakum lah. Aku lebih bertakwa kepada Allah daripada kalian. Dan aku lebih takut kepada Allah daripada kalian. Walakin ni usolli al-laila wa arqud. Aku salat di malam hari, tetapi aku juga tidur di malam hari. Wa asum wa aftir. Aku berpuasa, tetapi di sebagian hari aku juga tidak berpuasa. Wa ana atazawwaju nisa dan aku menikahi wanita. Aku lebih takut kepada Allah daripada kalian dan aku lebih bertakwa kepada Allah daripada kalian. Setelah itu Nabi mengatakan faman raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa yang membenci sunnahku maka dia bukan dari golonganku. Dari hadis ini kata para ulama kita dapat mengetahui cukup jelas bahawa melakukan ibadah-ibadah yang tidak dianjurkan oleh Rasulullah adalah sebuah kebencian terhadap sunnah beliau. Oleh karenanya untuk kepada tiga orang ini yang ingin melakukan ibadah-ibadah yang secara umum ibadah itu telah dianjurkan. Tetapi mereka melakukannya dengan cara yang menyelisihi sunnah Nabi. Maka Nabi katakan kepada mereka, aku lebih takut kepada Allah daripada kalian. Tidak mungkin ibadah kalian lebih banyak. Dan barang siapa yang benci kepada sunnahku, maka dia bukan dari golonganku. Ini hadis bukan hadis riwayat Wahabi. Ini hadis riwayat Al Imam Al Bukhari dari Anas bin Malik radhiyallahu an dicantumkan oleh Al Imam Nawawi di dalam Riyadhus Salihin. Ibadallah. Oleh karenanya Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu sahabat Nabi yang mulia berpesan ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum dalam masalah ibadah agama cukup kalian mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya wa la tabtadi'u jangan kalian berbuat bidah faqad kufitum sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat sudah cukup untuk kalian sebagai uswah hasanah Bukankah Allah berfirman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah? Sungguh telah ada uswah hasanah untuk kalian pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sungguh aneh bin ajaib bintu menyedihkan tatkala disampaikan konteks zikir setelah salat lima waktu yang datang dari nabi begini dan begini. Silakan buka Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Al-Adhkar Imam Nawawi Tiada satu pun hadis yang menyebutkan Nabi menjadikan Al-Fatihah sebagai konteks zikir Tiap selesai solat lima waktu Dengan mudahnya sebagian orang mengatakan Tetapi nyokan gad Al-Quran terbaca apa Tetapi ini kan baik Ini ucapan sekilas ringan Tetapi kandungannya cukup berat Karena kalau alasannya itu baik Berarti yang datang dari Nabi tidak baik mana yang lebih baik yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataukah yang dibuat oleh tokoh-tokoh kaum muslimin? Kalau kita yakin bahwa petunjuk Rasulullah itu jauh lebih baik daripada yang dibuat-buat oleh manusia belakangan, maka sudah cukup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu berpesan Al al ijt al -ijt, al iqtisad fi sunnah khairun min al ijtihad fi bidah sederhana dalam beribadah tetapi sesuai dengan sunnah nabi yang lebih god daripada bersungguh-sungguh tetapi di dalam bidah zikir seadanya sesuai dengan sunnah nabi lebih gad Daripada saya mazikir merbega sampai-sampai ulai-ulai karab tersud bak mazikir Orang yang kalan matang ya Yang ek tersud ulai penghan baik kalan saya mazikir al iqtisadu fi sunnah khairun minal ijtihad fi bidah Sederhana dalam beribadah Tetapi sesuai dengan sunnah Nabi Khairun minal ijtihad fi bidah Itu jauh lebih baik daripada bersungguh-sungguh tetapi dalam bid'ah. Aku li qawli hadha wa astaghfirullah wa atubu ilaih. Fa astaghfiruhu wa atubu ilaih innahu huwa tawabul ghafur. Barakallahu li walakum fil quranil azim. Wa nafa'ani wa iyaakum bima fihi minal ayati wa zikiril hakim. Innahu huwa sami'ul alim. الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اقرارا به وتوحيدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فيا عباد الله اوصي نفسي واياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون يقول ربنا جل وعلا في كتابه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم عليه تسليما، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخره حسنه وقنا عذاب النار وسلام على المرسلين والحمد لله الله رب العالمين وأقيم الصلاة.